Abdulrasheed. I no get wife. I no get. Dem dey Kano State. Okay, before this, before wey born me, I dey well. Where I dey go waka for run, I just fall down. Na im my body come do like this. I come for Kano State. Kano State. And my brother, before him bring me, make he beg money. I say I no go fit beg because on say God do me like this. Everybody sef, if you see me, I dey do business, e go like it. Na the thing wey I suppose to pay to help me. I no wan make I dey waka for run anyhow because of my leg. I dey small like this. Where I dey go school, I just fall down, my leg break. Na so my body come do like this. Where I dey dey like this, I dey go school. I no get money wey I go dey pay. Na im sometime I dey come, maybe sometime I dey buy nose mask, I dey sell am. I no wan beg. If you see, I no wan beg, beg no good because of I need business. If I see person wey go help me, I no go dey waka for run anyhow. I go fit find work wey I go dey do. I no wan beg. Person wey dey beg sef, I no like am for my people. I get business for Central Mosque, Lagos State Central Mosque. I dey do computer work for night. For morning, I dey carry nose mask waka for odour. Person wey go buy, go buy. No, nobody wey dey challenge me. For our Central Mosque wey I dey stay wan work, im dey pay 50,000 1 years. Na the money wey I no get, na I dey waka for run. If I get the money, I no go dey waka. I go go stay one side, make I dey do my business, because on next time sef, God go help me. I go get my own money. Everybody, if you wan help me, they can give me money, make I dey do business, to find work for me. My number 080 60 56 42 33. My address, Lagos Central Mosque, Nnamdi Azikiwe 64. I dey do computer work. I dey do computer, I dey use am do download thing, download music. See, if I see person wey go help me, I go dey go my school back. I go dey go school back. Before wey I go do business, I fit read small small, small small, yes. Fit write small small. Ama I need to help me make I go school, make I dey do business. Sometime, if I dey go school, around 2, I go start my business. My people dey beg, beg, beg for run. That thing is no good. Government, so government dey no like am. Some people dey carry small small pikin put am for run. Small small children, they no dey go school. That one is no good. Then they come beg money for run. That one is no good. If I see person wey go help me of school or business, I like am. God go help am.